Eh? Due? Perché? Ho paura di te. Ma adesso nel canodo come fa? Sta girando. Ancora con due?